Rimchaksoa, ia angni kan·dikgipa interview-na, Mrong Maharini manager aro Agitok Maharini manager. Ade coach ane. Coach mo, acha jeba ong·bo mo, sokbajok, namjok. An·ching interview-ko a·bachengaha mo. First of all, I would like to thank District Sports Office, DSO, to organize the Inter-District Mahari Football Tournament 2023 in collaboration with District Sports Association, DSA, and District Football Association, DFA, in Southwest Garo Hills, Ampati. District Mahari Football Tournament-ona anga skanggipa ia Mrong Mahari aro Agitok Maharini manager-ko skanggipa rimchaksoa. Ia football tournament ian South West Garo Hills-nasan ong·aia, uno block ge·bri man·chapa, Jikjak, Kataising, Rerapara and Purakhasia. Da·ode, an·ching direct interview-na re·baina, somoirang dongja mo. Skanggipao anga Mrong Mahariko ra·chengna gita sikenga. Ua Mrong Mahari, indakeming anga nang·ko on·titi sing·na gita sikenga. Indakeming skanggipao nang·ni bimingko aganatna gita man·genma? Angni biming Sanding M Marak, Chingkompara, manager Mrong Maharini ong·a. Mrong Maharini manager, ian Sanding M Marak, Chingkomparani. Indakeming na·songara ia football tournament-o kal·na gita player-rangko mai dake select ka·aha, badiaba team-rang baksa, ba badiaba club-rang baksa kal·e select ka·ama, ma mai dake select ka·a, aganatna man·genma? Team-rangko select ka·anio anga Alto Pretin select ka·na gita man·a. Maina inoba chinga Mrong Chra Association donga. Aro una baksanaba angni jonggipa ba gritang, Stevie Marakni bine Dugara United Club-ko bia bigotaha. Iarangoniko adita anga collect ka·na gita man·a. Aroba adita, je saksa sakgni 40 plus-rangko on·titi neng·nikachim skanggipao. Indiba jamano ia kal·gipa skarangchin chinga altue select ka·ruruna man·a, jamano gitchap plan chinga player-rangko select ka·na gita man·a. Mitela. Indakeming Mrong Maharini manager, aro nang·ko anga sing·na gita sika. Badia badia team-rang ba badia maharirang baksa kal·e ia semi final-ona sokbaaha? Chinga skanggipade baidua first round-kode kal·manja. Indiba Mangsang Mahariko chinga second round-o direct kal·na, skanggipa second round-o direct kal·aha. Aro gnigipaode Chisik Maharirangko kal·a. Aro gittamgipaode chinga Dio Mahari baksa kal·emna ia semi-ona chinga sokaha. Mitela, Mangsang Mahari, aro Chisik Mahari, aro Dio Mahari baksa kal·emna ia semi final sokbaaha. Aro mingsa anga dake sing·na sikoa, ia quarter final-o Dio Mahari baksa kal·mitingo Mrongrang on·titi neng·nikaniko man·a gita nika. Indakeming uno last moment-o penalty-rangkoba man·a. Indiba uno mitingo Mrong Mahari rongsako ame dongengachim, dakba Dio Mahari pressure-kode on·engachim, uno mitingo na·ara maiko chanchiengachim? Ka·donganikode man·a, maina kal·giparang kal·ani krie, an·tangtangan krengtoke kal·aha. Aro chingni player-rang iani somoi mitingo on·titi benni gita neng·nikgiparangba donga. Iano kal·anirang on·titi bildik bildakde ong·angaha, indiba rakgipaming kal·ode badiaba team-rangode chinga rakken kal·na gita man·aha. Indiba jerangan manderangni nikanio nomnikandiba chingnade nomja, altuade ong·ja, indiba kal·giparang rake kal·anichi chinga chena gita man·aha. Mitela. Indakeming aro mingsa sing·kona sikenga, Mrong Mahari. Indakemingde, na·a ia Mahari football tournament-ko ong·atanichi maiba dingtanganiko, maiba namgnirangko nikama? Anga namen Mahari football tournament ong·anio dingtang dingtang Garo Hills-ni biaprango anga attend ka·a. Iano anga bang·en namgnirangko bang·en man·aha. Aro ia Ampatioba jerangkon anga da·o ia 18 plus-ko select ka·engachim, an·tangni jongtang, gritang dake mitamrangkode bimingba man·kuja. Aro mikkangko nikoba anga an·tangni jonggipa gritangni ma·sijachim, indiba iano ong·anichi an·tangtangni maharirangko, an·tangtangni nogipa jonggiparangko uigrikna man·a, ma·sigrikna man·a, namen chinga bang·arangkon namgnirangko chinga man·aha. Mitela. Indakeming mikkangchiba indake Mahari football ba second edition-oba na·simang kal·angtaina gita miksonganirang dongama? Kal·angkugen, maina dipetde chinga gimik organize-rangon chinga bakko ra·angkugen. Mitela mo. Indakeming anga Agitok Maharini manager-ko da·o sing·skana gita sikenga. Da·o Agitok Mahariko anga sing·na gita sikenga. Indakeming skanggipao nang·ni Biming aro address-ko na·a introduce ka·atna gita man·genma? Angni biming Besling A Sangma ong·a. Anga Garobada Higher Secondary-ni principal aro anga an·tangde angni student-rangko coach ra·ronga. Da·oba angade ianode manager ong·ja. Chingni ia Agitok Maharini manager-de Kanjang A Sangma ong·a, angni jonggipa, indiba angade da·o ia Agitok Maharini gita angade coach ong·a. Mitela, uan Besling Agitok, uan Garobada Higher Secondary-ni principal-ba ong·a, ua an·tangni mahariko ia football tournament-o handle ka·aniko dakenga, bilongen namaha. Dakemung, na·simangara ia player-rangko select ka·engon, ua badiaba team-rang baksa kal·emung select ka·maman, dake manderangni ku·ritingko amka robol kal·na changanani gimin na·songara select ka·ema, ma maidake select ka·na namgenma? Namaha, ia nang·ni sing·gipa question namen interesting ong·a. Maina mahari ong·ana, jebasi player-ko select ka·na gita man·ja. Aro kal·na namani sakgipinni ku·ritingko aganachiba jeko dakna gita man·ja. Indiba anga an·tangan coach ong·emna, ua Nilgiri field-o changni chang practice ka·dile, uamangko chinga adita sak chingni selection committee group-ni manderang gita, chinga badiako, badia biapna, sako goalkeeper-na, sako wing-na, uadake chinga player-rangko ia Garo Hills, South West Garo Hills gimikonikon chinga tom·katenba selection-rangko chinga dakaha. Mitela, ua bisongba Nilgirini Park-o friendly badia maharirang baksa na·songara uno kal·anirangko dakaha? Dingtangmancha chinga gipin maharirangko invite ka·a, indiba darangba uano choljokjaenba ching baksa re·bae kal·ade gita man·jaha. Indiba chinga an·tangrara Agitokoni sak 28, 30 member-rangko chinga uano kal·dile nambatgipa sakchisana chinga uno select ka·aniko dakaha. De, mitelamo. Aro Agitok Maharini manager, anga nang·ko sing·angkuna gita sikenga. Dakemung Rema versus Agitok kal·mitingomo, na·simang mande saksa 10 ong·gija gita nika, 40 plus-ni maiba a·sel ong·ama, nora? Yes. Da·alde ia jean mande saksa 10 ong·ja, ua ching baksa donga, 40 plus-ni. Biara rang·gitik kal·na skang accident ong·anio, ate uni jakko matanio, ua somaio kal·na re·bana gita man·jaha. Aro saksara Nangseng, saksa ga·sugipa player Rokkaparani, 40 plus-ni, biara final match dongani gimin ua salo re·bana gita man·janio, chinga sakchikingsan Rema baksa kal·na nangaha, indiba rasong gnange chinga chegipa ong·na gita man·aha. Mitela, maiba a·selrangchi mija Rema versus Agitok Mahari kal·mitingo indake obosta ong·aha, indiba penalty kick-ko amangna gita man·aha. Dakemung mingsa, Agitok Mahari manager, quarter final-o Dangsu Mahari baksa kal·mitingo na·simang golsa cha·e dongenga, cha·e dongenga, uno mitingo last moment ba additional time sanjok, uno mitingoba na·songde gol cha·e dongkuenga, ba na·songko dame dongengachim, uno mitingo na·simangara maiko chanchiengachim? Namen aiao·mangipa question ong·a, aro chingni ka·tongo namen nangdikbeniba ong·a. Maina inoba, chinga central ra·aniko second 52 ong·mitingon minutes ong·kujaon chingko goal chipaha. Uni ja·mano chinga first half-on draw ka·na gita man·a. Uni ja·mano second half-o Dangsurang chingko chiptaiaha. Uni ja·mano extra minute 3-o chinga golgniko chipe chinga chegipa ong·aha, indiba ua somaio chingni ka·tongo rongchusoahachim, maina chinga amgen ba amjagen, chingni player-rangde amjanajok inean ua kaketko agangenchimode substitute player-rang re·angna sikjaha, matchotaikan bijok bisongde kal·achin. Indiba rasong gnange chakrenge kal·enba chegipa ong·na gita man·aha. Mitela, bilongen rasong gnanganimo additional time 5 minutes-o kal·na gita man·aha, dakemungde mikkangchiba na·simangara kal·angna gita miksongani donga? Oe, chinga mikkangchiba dakgipa tournament-rangko kal·anggen, aro chinga Agitok Mahariko namnamgipa player-rangko sandidape chinga mikkangchi rakbate dakangna jotton ka·gen ine anga ku·chaka. Mitela, Mrong Maharini manager aro Agitok Maharini manager, ia kan·dikgipa interview-ko anga iano on·ata, mitela hai. Mitela. Mitela. Mrong Mahari aro Agitok Mahari, dolgninan all the best. Hai, changsatai gam·e chrikatna. Hai, one, two, three. Mitela sakantikon.